Kalo ngoni bajalang di sekitar Jalang Wolter Monginsidi, Kelurahan Bahu, ngoni musti coba bobobi atau bola-bola ubi. Jajanan yang terbuat dari ubi ungu ini dorang sajikan dengan cara laeng dari ubi-ubi yang dijual pada umumnya. Dorang pake ubi ungu karna de pe rasa yang manis deng unik. Ubi ungu punya banya manfaat, mulai dari menjaga berat badan sampe kase turun tekanan darah tinggi. Di tampa ini, bola-bola ubi dorang goreng sampe dua kali, dari manta ka stenga matang, kong dorang goreng ulang sambil dipipikan sampe bawarna ungu gelap. Ada varian apa saja ini? Dia ada original, terus ada yang pakai topping, topping keju, Milo sama Oreo. Bola-bola ubi dijual dengan harga 20.000 for satu paket isi 10. Kong bobobi yang dengan topping dijual dengan harga 20.000 satu paket isi delapan. Pertama dari Instagram, itu ada teman yang ba-story, itu ada bola-bola ubi baru di Manado. Jadi karena penasaran, mumpung lewat pulang sekolah, pas-pas jam 2 lia depe jam buka, jadi pas singgah coba. Gerobak bobobi buka tiap hari Senin sampe Sabtu, mulai jam 12 siang sampe selesai. Terima kasih. Baiklah pemirsa, sekarang saya akan mencoba snack yang lagi kekinian di kota Manado, yaitu bobobi. Ini adalah ubi. Ini yang rasanya original. Enak. Beda dari ubi biasanya. Ini unik sekali. Buat pemirsa di rumah yang penasaran, bisa langsung datang ke Bobobi. Natalia Mantiri, Christian Weken melaporkan untuk Kawanua TV.